Hello guys, Shanghai no alam so ani chini chikon sa video hanggai norok chini video tamong na hanggai norok thumbnail title no wina saima kana hanggai joto ni khabo nai singlai jang na je Tripura Idol final bopruk ong na hne fia miawo Tripura Idol final engka hanggai faidi borok ni resablai marok je romantic song marok obrok kisasen khnai nailai nai sini bukuk plong smaiti riang ni khuptei busuk khorang ketei bai khai resabai khnaraka norobo please kai khnai nai di angkai norok saja khai please kai like kai nya tapok di angkai norok please kai ani channel subscribe kai jeng angkai please kai sukro bai bai di hambai. Ladies and gentlemen, let's welcome Plunks Mighty Riang on the stage, please.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ